Pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atinder kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Di kaya ng paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante. Urog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Diyos maray na hapon po sa inyong mga tugang luhod po ang gabo sa pagpamaibikan orasyo emperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marahay na paraataman kad sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan namamatean mi na, ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tiginitan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ka mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kad sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, ang sa mo mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Sa liwat, Diyos maray na hapon po sa inyong mga tugang. Ngunyan po, iyo ang Domingo kan Paskwa kan pagkabuhay liwat. Ang sa tuya pong mas intentions, iyo po ang minasunod. Pasasalamat sa kahagadan ni na Cel Santillan, Rhea Gonzalez, and for passing the Medical Technology Board exam of Jason May Nunez. Sa kahagadan, Nunez family.
Diyos maray na hapon sa indugabos mga tugang. Diyos maray na hapon man po sa inyo. Sa tuya na pong pupunan, ang Santa Misa, sa ngaran kanama, kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang pagkamuot kan Diyos Ama, ang biyaya ni Kristong kagurangnan, ang balaog kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Ako unta ang sa tuya mga kasaalan, tanganing magi kitang maninigo sa pagdolot kan misa. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nakangadya ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak manlugod sa tuan Diyos na makakamahan, pakapatawadaan sa tong kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Kristo, maheraka. Kristo, maheraka. Kagurangan, maheraka. Kagurangan, maheraka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga tawong marahay ang buot, inoomaw mi ka, rinurukyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, uli kan dakula mong kamurawayan. Kagurang na Diyos, hading langit nun, Diyos amang makakamahan, kagurang nan aking bugtong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako an sa mong pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa too kanama, kay raki kami. Tay kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urog kalang kawe su Kristo, kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. O Diyos, nangunya na aldaw, huli kan bugtong mo aki, sa pagdaog kan kagadanan, binuksan mo para sa mo ang pintuan, pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Tawan sa mo namimibi kami, na kaming nag-uutob kan mga solemnidad kan pagkabuhay liwat kan kagurangnan, magbangon sa liwanag kan buhay, huli kan pagbabago, nagibo kan sa imong espiritu, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan tataramon. An babasahon nagpapahayag kan pagrukyaw kan suanoy na simbahan kan marhay na bareta nin pagabuhay liwat ni Jesus. Himateon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Si Pedro, pagbuka kan nguso, nagsabi, sa totoo, nasasabutan ko na mayo nin pinapalain ang Diyos. Aram nindo ang nangyari sa bilog na Judea, puon sa Galilea, pakatapos kan bunyag na ihinarubay ni Juan, si Jesus na taga Nazareth. Kung paano siya linahidan kan Diyos, kan Espiritu Santo, asin kapangyarihan, naglibot siya karahayan ang ginigibo, asin pinapaumayan ang gabos, na dinadaog-daog kan Diablo, hulita ang Diyos kaiban niya. Mga saksi kami kan gabos na ginibo niya, sa runa kan mga Hudiyo, asin sa Jerusalem. Ginadaninda siya na binitay sa kahoy. Siya binangon kan Diyos sa ikatulong aldaw, asin itinugot na siya mahiling.
bako kan bilog na banwaan, kundi kan mga saksi, na kan enot pa, pinili kan Diyos. Kami na nakikakan asin nakiinom sa iya, pakatapos mabuhay sa liwat, hali sa mga gadan. Tinugon niya kaming magharubay sa banwaan, asin magsaksi, na iyo ini an itinakda kan Diyos, na maging hukom kan mga buhay asin mga gadan. Sa iya, ang gabos na propeta nagsasaksi, na makakamtan kan gabos na nagtutubod sa iya, an kapatawadan nin kasaalan, huli kan sa iyang ngaran. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. ini an aldaw na ginibo kan kagurangnan, magugma kita asin magrukyaw. Ini an aldaw na ginibukan kagurangnan, magugma kita asin magrukyaw. Aliluya! Magpasalamat sa kagurangnan, ta siya marahay. Sagod pa man ang sa iyang pagkaherak. Magsabing ngunyan an Israel, sagod pa man ang sa iyang pagkaherak. Ini an aldaw na ginibukan kagurangnan, magugma kita asin magrukyaw. Ang tuong kamot kan kagurangnan initaas, ang tuong kamot kan kagurangnan ng gana. Dai ako magagadan, kundi mabubuhay, asin isasaysay ko ang mga gibo kan kagurangnan. Ini an aldaw na ginibukan kagurangnan, magugma kita asin magrukyaw. Ang gapo na isinikwal kan mga paratugdok, naging pamayo kan sarigan na gapo. Huli ini sa kagurangnan, ngangalasan sa satong mga mata. Ini an aldaw na ginibukan kagurangnan, magugma kita asin magrukyaw. Daita dapat pagtugotan an karaatan na iyo an maghade sa to. An dapat na maging makusog sa satuyang puso, iyo an grasya ni Jesus na naglilinig kan satuyang puso. Himateon niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, daynindo aram na andikit na levadura, naglelevadura kan bilog na tapay. Halea andaan na levadura, tanganing magi kamong bagong tapay. Tamayo man talaga kamo nin levadura. Taan sa tong Pasko, isinakripisyo na si Kristo. Kaya magfiesta kita, bako sa lumang levadura, ni sa levadura nin karatan o kamalasan, kundi sa mayong levadurang tinapay nin kadalisayan, asin katotoohan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Enot na aldaw kan simana, agang amay, madiklum pa, si Maria Magdalena nagpalulubngan, asinailing na ang gapo hinali na sa lulubngan. Kaya duminalagan siya asin nagpasiring ki Simon Pedro, sa kapasiring, sa saro man na disipulo, idtong padangat ni Jesus, nagsabi sa inda, kinuan inda ang kagurangnan sa lulubngan, asin di may aram kung sain siya ibinugtak. Nagluwas si Pedro, asin ang saro man na disipulo, asin nagpalulubngan. Sabay na nagdalagan ang duwa, alagad, itong saro man na disipulo, mas marikas magdalagan ki Pedro. Kaya nainot na uminabot sa lulubngan. Pagduko sa pagsirip, nailing niya,
nakalatag ang mga lino, alagad day siya naglaog. Uminabot man si Simon Pedro na nagsusunod sa iya, luminaog sa lulubngan asin natanaw ang mga lino na nakalatag, asin ang panyo na nasa ibabaw kan payo, day nakalatag kaiba kan mga lino, kundi nakasuhay, nakalukot sa sarong lugar. Dangan naglaog man ang saro na disipulo, an enot na nag-abot sa lulubngan, nag-iling asin nagtubod. Taday pasinda nakakasabot, taday paninda nasasabutan, ang kasuratan na kaipuhan mabuhay sa liwat, hali sa mga gadan. Ang maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Diyos maray na hapon, giraray sa saindugabos, namumot ang kong mga tugang. Gabos gayud kita pamilyar man sa basketball na sports. Well, kadaklan sa mga Pilipino, nakaka-appreciate kan sports na basketball. At magayonon sa basketball ta, lalong-lalo na kung ang duwang teams na nagkakawat, parehas matibay, dugad minsan during dying seconds, unexpected pa ang pwedeng maging resulta kan kawat. Just this morning, naghihiling ako kan sarong nagsikat na kawat sa NBA na kung saan so score kan duwang team, so sarong team nakalamang ki 2 points duman sa kalaban na team. Ang nawawalat na oras bago matapos, 3 seconds. Kan inimbound subola kay itong sarong team, itong sarong matibayon magkawat duman sa malyong team, minsan harayoon siya, itinapok ni subola ki harayoon. Practically, patapos na so game, sa simpleng paghiling, daog na itong sarong team. Gani baga suntok sa buwan sa nagayon niya ako ining pagtapokan bola, pero minsan harayoon, subola nakashoot sa ring. And nagtao sa hindi ito ki 3 points. Kaya paguna mo daog na, nanggana palugod. Ki 1 point, na daog paninda itong kalaban. 3 seconds to play, sinda pa so nanggana. Paguna mo, daog na. Pero katapos-tapos si gana pa lang. Mga tugang, natatapig mabanggit ko ini sa Indo, para sa kuya, saro ining analogy kang pinagselebrar tapo ngunya na Semana Santa. Kung babalikan tapo so selebrasyon kan Biyernes Santo, sa obvious na paghiling, gari daog, yaon so pagkadaog ni Kristo. Ninulitas siya nagadan, duman sa krus, asin ilinubong. Siring man sa impresyon kan enot, kan mga tao, kan enot na panahon, they thought that it was over. Tapos na. Jesus died and he was buried. Tapos na. So sa iyang misyon. Tapos na sulaban niya, tanagadan siya. Alagad anday aram, kan kadakol na mga tao kan enot, anday ninda na-realize o siguro nalingwanan ninda that there was one more chapter left in the life of Jesus. It was not over. It was not yet over. Paguna, tapos na. Alagad sa likudan kan sa iyang pagkagadan, there is victory. After seeming defeat, gana palan siya. There is resurrection after crucifixion. There is life after death. Mga tugang, iyo po yan ang sa tuyang pinagseselebrar. As in, iyo ang rason kung natataan bilog na simbahan, nag-uugma si nagrorokyaw sa selebrasyon na ini kan Domingong ini na inaapod tang Easter Sunday.
na kung saan pinagrorokyaw niya to, asin ipinagpapasalamat ang dakulang panggana kan sa tuyang kagurangnan, kan siya nabuhay liwat, hali sa mga gadan. Namumutang ko mga tugang, ini pong Easter Sunday, iyo po ang pinakahalangkaw na Domingo sa liturgical year or sa liturgical calendar kan sa tuyang simbahan. Mas halangkaw po ang Easter Sunday kumpara sa Domingo kan Christmas. Iyon ang pinaka-importanting Domingo. Iyon ang pinaka-alangkaw na Domingo sa bilog na santaon sa liturhiya kan sa tuyang simbahan. Ninulita sa Domingong ini, dakulaon na misteryo, ang pinagseselebrar niya to, ang pagkabuhay liwat ni Kristo, na nagtao nin saysay sa gabos na nangyari sa buhay niya. Ninulita kun mayo nin pagkabuhay liwat, daing kahulugan so gabos na ginibo niya. Kung daing resurreksyon, daing kahulugan so gabos na sa iyang ipinahiling sa sato. Kung daing pagkabuhay liwat, daing saysay so gabos na itinukdo niya sa sato. Kaya sunaging kapanoan kan panuga kan Dios nangyari sa pagkabuhay liwat ni Kristo, na kung saan sa paagi kan misteryong ini, na itaw sa to ang kapatawaran kan kasalan, na itaw sa tuya ang reconciliation sa satuyang Diyos Ama, asin na itaw sa to ang promesang kaligtasan gikan sa misteryong ini. Mga tugang, sa panahon tangon yan, di na sa nagayod ang nakaka-apresyar kan kagayunan, kan misteryo na pinagseselebrar tangon yan na Domingo. Siguro, ang ibang mga Katoliko, mahapot, iyo, Easter Sunday ngunyan, ano ngunyan kung Easter Sunday ngunyan? Sa panahon ta kaya ngunyan, na kung saan dakulon ang mga tao na naiimpluwensyahan na masyado kan inaapod tabagang secularism and materialism, dakulon ang mga tao sa ngunyan, na dahi na ninda unaling wana gayod ang pagsabot o ang kahalagahan kan misteryo mas Pascual kan sa tuyang kagurangnan. An sa iyang pagsakit, an sa iyang pagkagadan, asin ang pagkabuhay liwat. Kaya magayon po na nagkakatiripon kita sa ngunyan, tanganin sa liwat, pagirumdumon kita kan kahulugan kan Domingong ini. Pagirumduman giraray kita, kan kahalagahan, kan selebrasyon na ini. What does Easter really mean for us today? Ano ang kahulugan kay ni sa buhay ta? What is the connection of the resurrection of Jesus to our present life in this world? Okay, nabuhay liwat siya sa mga gadan, ano ang connection kan sa buhay ta? Ano ang kahulugan kan sa buhay ta sa presenting panahon? Mga tugang, may mga nagkapirang mga magayon kaya na mensahe ni para sa sato. An enot po. Pinapagirumdum kita kan sa tong selebrasyon na ang gabos na bagay sa kinaban, kasabay kan buhay ta, igwang katapusan. Gabos na bagay na naiiling ta sa kapalibutan, kasabay kan buhay ta, gabos matatapos. Mayo nin permanente sa ibabaw nin kinaban. Kaya kung naguhuna ka mo na may forever at mga bagay-bagay, sorry na lang, nasa sala ka. Mayo, ang gabos matutunaw. Ang gabos mawawara. Asin ang buhay ta, igwanin kagadanan. Minsan gurano ka kayaman, minsan gurano ka ka-impluensya, minsan gurano ka makapangyarihan. Ang gabos sa bagay, daiman magdadanay. Mayunin permanente. Igwanin kagadanan na aagihan ang gabos na linalang kan Diyos. Mga tugang, ang kagadanan saro sa nagtataunin takot sa buot ng mga tao. Iyo mga po ninulikan kagadanan no kad napapaisip gayud kita. Ano man ang kahulugan kan pagparahinguwa
Sa kinaban, nakatapos-tapusi, magkakagaradan man sana. Ano man ang ganaan kahalagahan kan pagpapara asikaso ta na ayuson ang buhay, kung gabos kita maabot ang panahon na mataralikod man sana sa kinaban. Ano man ang kahulugan kan pagpara hinguwa man ang God, kung ang gabos matatapos man sana sa kagadanan. Mga tugang, ang pagkabuhay liwat ni Kristo, nagtao sa to nin paglaom. Nagtao nin bagong kahulugan. Nagtao nin bagong perspektive sa paghiling kan buhay. Na minsan igwang kagadanan, may pagkabuhay liwat palan. Ang buhay minsan dipisil, alagad may kasugpon palan ini sa ngapit na panahon. Ang buhay palan, dai man natatapos sa pagkagadan. Ninulit ang resurrection ni Kristo, iyo ini ang dakula o na bitbit na mensahe para sa sato, nan magdadanay sa pagtubod sa kagurangnan, arog niya, maako man kan resurrection, maako man kan pagkabuhay liwat, asin buhay na daing kasagkoran. So yan mga tugang an enot na magayuno na mensahe para sa sato. Sa tahaw kan sa tuyang takot, ninulikan katapusan o kagadanan. Uyaan assurance kan resurrection na ang buhay daiman matatapos sa pagkagadan. Ninulita kung kita magdanay sa pagtubod, maako kita kan ikaduwang buhay gikan sa kamot kan Diyos. Ang ikaduwa mga tugang na mensahe kay ni para sa sato, pinapagirumdum kita na ang buhay sa kinaban bakong pasil. Ang buhay sa kinaban bakong magian. Ang buhay sa kinaban panunin kasakitan, asin kagabatan. Asin dagdag padigdi sa bagay na ini, daita kapot o daita kontrolado ang mga umaabuto na bagay. Daita kontrolado ang panahon. 30 years or 40 years from now, ano ang mangyayari sa kuya? Daita nga ni Aram. Di ba po? Kamu po na may mga pamilya, siguro minsan nag-aisip ka mo, pag nagdarakula na ang mga aki ko, ano ang mangyayari sa mga aki ko? Magiging successful daw sinda? Magiging maugma daw sinda? Pag nagurang na ako, aatamanon daw ako kan mga aki ko? Siguro naglalaogan sa isip kan mga magurang. No alin daw ako magagadan, ano ang kausakan ikakagadan ko? Maabot man daw akong pirang edad sa kinaban. Di ba po ang mga bagay na inimayo nin simbag? Dahita aram ang simbag. Dahita nga ni aram ang solusyon kaining mga concerns tang ini. As in, ma-realize ta na dahita man talaga palang kontrolado ang mga bagay-bagay. Di dahi mo aram kung ano ang mangyayari sa aga, na dahi kang kasiguruhan kung sa aga magiging mata ka pa o daina. Alagad, ano ang sabi ni Kristo? I am the way, the truth, and the life. Totoo, dahil garidaing kasiguruhan ng buhay, alagad ang pagirumdum sa sato kan okasyon tangon yan, magsarig kita kay Kristo. Ninulit minsan, garidaita kontrolado o daing kasiguruhan ang buhay sa kinaban, alagad sa saiya, yaon ang buhay. Yaon ang katotohan, asin ang kapanuan. Mga tugang, sa gabos na mga hapot, yaon sa saiyaan kasimbagan, tayaon sa saiyaan katotohan. Sa gabos na nawawara sa buhay, siya ang agihan, sabi niya. Sa pagkawara kan sa diri, siya ang kapanuan kan buhay na itinatangro para sa satuya gabos. Mga tugang, iyo'y na ikaduwa na magayuno na mensahe kay ning okasyon ta sa ngunyan. Na totoo, magabat ang buhay, bako pasil. Totoo, data aram, asin data kontrolado, kung ano ang mangyayari sa ngapit na panahon, alagad ang assurance ni Kristo para sa sato, nagtataunin katuninongan sa satong isip asin buot. Ani katulo mga tugang, na pagirumdum kan Santo Ebanghelyo,
An sa tuyang okasyon sa kunya nagpapaginumdum sa sato na kita bilang mga tao, pano kita nin kaluyahan. Kita bilang mga tao, mga maluya talaga kita. Every now and then, nahuhulog kita sa kasalan. Dakulon ang mga bagay na gusto tang gibuhon, nagiging failure kita minsan. Gusto ta magbago, hirap na hirap kita magbago. Lugad, guminurang, dahil nakapagbago. Dakulong kitang gustong ma-achieve o makamtan, gani pagmati ta, imposible na makamtan. Dakulong kitang mga problema na dahi ta makayanan. Dakulong kitang mga gustong gibuhon na aram ta dahi kimangyayari sa sadiri sa ng pag-inguwa. Ninulita kita mga maluya. Alagad mga tugang, ang pagkabuhay liwat ni Kristo nagpapaginumdum sa sato, kan kapangyarihan kan Diyos, kan sa iyang kusog, ang kapangyarihan, ang kusog kan Diyos, na nagdaog kan kasalan, asin kan kagadanan, ang kapangyarihan, asin ang kusog kan Diyos, na nag-ali kan kadikluman sa kinaban, ang kapangyarihan, asin ang kusog kan Diyos, na nagtaonin kaligtasan sa katawuhan. Mga tugang, totoo, mga maluya kita, alagad igwa kita ng Diyos na makusog. Totoo, mga maluya kita, alagad igwa kita ng Diyos na makapangyarihan asin namumuot sa sato. Sa pagpadagos sa Pukan Santa Misa, iniimbitaran kita kan simbahan na mag-umaw asin magpasalamat sa dakulang balaog na itinao niya sa kinaban. Taon-taon pinagsiselebrar ta ining Semana Santa. Taon-taon nag-uumaw kita sa pagkabuhay liwat ni Kristo. Ninulitan okasyon na ini, nagtataonin paglaom sa sato. Na minsan nga ni dipisilon ang buhay sa kinaban, pigpapagirumdum kita kan simbahan, na igwa kita ning Diyos na dai nagpapabaya sa sato. Minsan magabato ng buhay, igwa ning Diyos na nagtataban asin nagaantabay sa sato. Minsan natatakot kita kan katapusan asin kagadanan. Igwa kan pagkabuhay liwat. Kaiba kan satong kagurangnan na nabuhay liwat hali sa mga gadan. Sangaran ka nama, kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. Matindog na po kamo. Isusunod na po ang pagbago kan mga panuga sa bunyag. Urog na namumutang ko mga tugang huli kan Misteryo Pascual, linubong kita kaiba ni Kristo, tanganing kaiba niya maglakaw kita sa bagong buhay, kaya pakatapos kan pag-utob kan Kwaresma, bago huntaan mga panuga sa banal na bunyag, nakadto sa tuyang isinikwal si Satanas, asinan sa iya mga gibo, asin nanugang maglingkod sa Diyos sa banal na katolikong simbahan. Kaya, masimbag po kamo sa mga minasunod na hapot, isinisikwal nindo si Satanas, Opo, isinisikwal ko. isinisikwal nindo ang sa iyang mga gibo, Opo, isinisikwal ko. isinisikwal nindo ang sa iyang mga padaya, Opo, isinisikwal ko. ipahayag ta po ang sa tuyang pagtubod. Nagtutubod kamo sa Diyos sa mga makakamhan, kaglalang kan langit asin kan daga, Opo, nagtutubod ako. nagtutubod kamo kay Jesucristo buktong naki kan Dios kagurangnan niyato namundag ki Birhen Maria nagtios sagkod sa kagadanan ilinubong na asin nabuhay liwat sa mga gadan asin nagtutukaw sa tuo kanama nagtutubod kamo kaini Opo, nagtutubod ako. sa Espiritu Santo sa banal na katolikong simbahan sa parupakinabang nin mga santos sa pagpatawad kan mga kasalan sa pagkabuhay liwat nin laman, asin sa buhay na daing kasagkoran, nagtutubod kamo kaini, Opo, nagtutubod ako. asin ang Diyos na makakamhan, Ama ni Jesucristong kagurangnan, na nagtao sa to kan bagong buhay, sa tubig asin Espiritu Santo, asin nagtao kan kapatawadan sa mga kasalan, at amanon kita kan sa iyang grasya, ki Jesucristo na sa tuyang kagurangnan, sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
sa mamurawayo na aldaw na ini, kan si Hesu Kristo nagbangon sa mga gadan, asin nagbalik sa sato kan buhay nin grasya, mamibi kita sa Ama, asin maghagad kan sa tuyang mga pangangaipo, an simbag po nindo, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan kan Diyos, mabago ki Kristong nabuhay liwat, asin magdarakan bareta nin paglaom, asin pagkamuot sa bilog na kinaban. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga bagong binunyagan, magtalubo sa pagkamuot, asin sa liwanag ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satuyang komunidad, makamati kan kagaya-gayahan, kan pagkabuhay liwat sa kaugmahan na satong ihinihiras sa kapwa. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang, asin mga naghihingagdan, magdanay na bukas sa nakakaumay na buhay ni Kristo na may kapangyarihan na magranga sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagagadan, pasana, asin ang gabos na mga gadan, magkamit kan katuninongan, asin kaugmahan, sagkod paman, sa presensya ni Kristong nabuhay liwat. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no nama, hinanyugaan mga pamibi na dinodolot niya mo sa dalisay na buot, pakusugan sa muyang pagtubod, sa pagkabuhay liwat kan sa imong aki, tanganing an kaugmahan kan Paskwa, magdanay sa mo uliman sa nakikristong kagurangnan. Amen. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing an sako an sa indong atang, akoon man kan Diyos na makakamahan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan nagrurukyaw sa mga kaugmahan kan Paskwa, nagdodolot kami nin mga sakripisyo, nahuli kainian sa imong simbahan, makangangalas na namumundag liwat asin pinapakakan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, iitas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maniniguasin dapat, matanos nakakaligtas, na ikakagurang nani pagrukyaw sa gabos na panahon, at angani mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa aldaw na ini, na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Tasyang gayo ang tunay na kordero na nagpara kan kasaalan kan kinaban, sa pagkagadan, rinumpag niyan sa mong kagadanan, sa pagkabuhay liwat ibinalik ang buhay. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugman kamo sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit no na bertudes, asin ang mga angheles, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan. Diyos ni mga hukom,
ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan. Usana, usana, sa kaitaasan, usana, usana, sa kaitaasan. Paladan ang minadigdi, sangaran kan kagurangnan. Usana, usana, sa kaitaasan, usana, usana, sa kaitaasan, usana, usana, sa kaitaasan. Kagurang nani kananggad an banal, burabot din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay. Pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuan yamanin kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos mag-inom ka ini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan sa tuyang pagtubod. Pagkabuhay mo liwat itinapahayag, sagot na kaya kami na nakroromdom kan sa iyang pagkagadan, pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Kami na nagpapakinabang kanawak asin dugo ni Kristo, nakikimaherak na magkasararulugod, hulikan Espiritu Santo. Ama, girumduman sa imo simbahan sa bilog na kinaban, papagdanaya sa malodok na pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Padre na si Francisco, kan sa mong obispo si Joel asin kan gabos na mga padi. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an samuya mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan, dangan ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sa kaibanya, asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Diyos na makakamahan, an gabos na kaumawan asin kamurawayan, sa kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magpamibi.
nananong sa arual na itaumon sa muya-muya asin patawanon mo kami sa samong mga kasalan siring na pinapalawas niya at mga nagkakasala sa buya asin na rin kami pagkarahasa kundi alawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing sa tabang kan sa imong pagkaherak, makalikay kami sa kasalan, mantang kami nagahalat kan pagdatong ni Kristo sa muyang paratubos. Yesu Kristo ang kagurangnan ka na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, katuninongan itinatao ko sa Indo, hare pagilingan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita nin katuninongan. Uya ang kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Lagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. At amanon malugod kita kanawa kasin kan dugo ni Kristo sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo,
may herako na Jesus, tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Tukaw po ang gabos para sa announcements. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya to sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo. Nagabot po sa 42,668 pesos and 55 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa. Nagabot po sa 4,387 pesos and 55 centavos. Ang second collection nagabot pa po sa 6,688 pesos and 5 centavos. Alay Kapos Sunday, asin Tada Sunday. Sa April 1 sa Good April 3, aldaw nin Lunes sa Good Miyerkules, magkakaigwa po nin Triduum Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na buot niya tong girumdumon. Siring man, available na po sa opisina ang 12 inches na imahe ni San Judas Tadeo. Mauot mi man po pasalamatan at mga nag-donate ka na kaaging semana. Anonymous, 1,500 pesos. Tulong Anonymous na tig 1,000 pesos. 4 na Anonymous na tig 500 pesos. Anonymous, 400 pesos. Asin duwang Anonymous na tig 300 pesos. Diyos mabalos po. Pamibi kita, matindog na po ang gabos. O Diyos, hilingaan sa imong simbahan, sa danay asin banal na karahayan, tanganing binago kan mga misteryo Pascual,
makaabot siya sa kamurawayan kan pagkabuhay liwat uli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Kasin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo gabos kan Dios na makakamahan, Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Aleluya, aleluya. Happy Easter po sa lambang saro sa Saindo.